Chawanangwa cha zuwa la kubabikira. Mazo ghapya. Kichini. K H I K I N I. Kunthazi. K U N T H A Z I. Mikanda. M I K A N D A. Mudumbu. M U D U M B U. Namachero. N A M A K E R O. Namachero. N A M A K E R O. Nkhuvikhumba. Ni K H U V I K H U M B A. Pamuryango. P A M O L I A N G U. Vigamôncia. V I G A M U S K A. Wakamwemwetela. U A K A M U E M U E T E V A. Sigele na wezi mbawubwezi. Mwanya uno ni zuwa la kubabikira wezi. Sigele wakukhumba kupereka chawanangwa kwa wezi. Wakukhumba kupereka paketi la vigamusya. Sigele wakaluta ku khichini. Amama, mwanya uno ni zuwa la kubabikira mnyane. Nkukhumba nkhampase chawanangwa. Sigele wakayowoya. Amama wakamfumba kuti nchawanangwa uli icho wakukhumba kuti wakapereke kwa mbwezi wake. Chonde munigulire vigamuska kuti nkhampase. Sigele wakayowoya. Amama wake wakati, mwanya uno natangwanika, namkugulira na machelo. Nakhumbanga nkhampase mwanya huno. Sigele wakayowoya. Amama wakamphalira kuti walindizye. Sigele wakakwiya chomene. Na machelo nizamuwa kuti nachedwa. Sigele wakayowoya na kuukako ku khichini. Sigele wakaluta uko kukawa galimoto. Wakati, adada, mwanya uno ni zuwa la kubabikira mnyane. Chonde, mukanigulireko paketi la vigamuska nkhampase. Adada wake wakati, nili pa ulendo. Niza mkuyeyera mmapaketi ghanandi ga vigamuska pala pajumpha mazuwa gatatu. Nizamuwa kuti nachedwa chomene. Nkhuvikhumba mwanya huno. Sigele wakayowoya. Sigele wakaluta kwa asekulu wake. Iwo wakaotheranga zuwa. Wakayimirira kunthazi kwawo. Asekulu, chonde niguliraniko vigamusa. Wakawapempha. Asekulu wake wakamulongola mathumba gha jekete ghambula kanthu. Wakayowoya kuti, mzukulu wane, nkukhumbisika kuti nkhakugulire kweni ndalama nilije kwa sono. Asekulu wake wakati, vazamugulira vigamusa pa sabata. Nizamuwa kuti nachedwa chomene. Nkhuvikhumba mwanya uno. Sigele wakayowoya. Sigele wakachimbilira kwa abuya wake. Abuya wake wakakhala musi mwa khuni. Wakupanga majuda gha mikanda. Abuya, chonde, kaniguliraniko vigamusa. Abuya wake wakapukusa mutu. Pepa, nilije ndalama kwa sono. Niza mkugulira pala naguliska majuda agha. Nizamuwa kuti nachedwa chomene. Nkuvikhumba mwanya uno. Sigele wakayowoya. Sigele wakachimbilira kwa mdumbu wake. Alongosi, chonde, mukanigulireko vigamusa. Mudumbu wake wakati, mdumbu wane, nilije ndalama. Kasi wachitenge vichi, vigamusa wakuvikhumba mhanya uno. Sigele wakachimbilira kuchipinda. Akulu, chonde, kaniguliraniko vigamusya. Mkulu wake wakati, nkhuwa zikadankha buku, namkugulira vigamuska na machelo pala naluta ku mashopu. Nizamuwa kuti nachedwa, nkhuvikhumba mphwanya uno. Sigele wakayowoya. Kasi Sigele wachitenge vichi, wakukhumba vigamusa mphwanya uno. Wakukhumbisika kuti wakapereke chawanangwa kwa mbwezi wake. Kasi Sigele wachitenge vichi, wakukhumba vigamusa mphwanya uno. Wakukhumbisika kuti wakapereke chawanangwa kwa mbwezi wake. Munthu munyake wakukhong'oska pa mulyango. Sigele wakulingizira pa windo. Tampokererana ankhazi asale, tampokererana asibwena kamuzu, Sigele wakachemerezya. Ndipo wakajula chijalo. Wakawakumbatira ankhazi na asibweni wakhe. Sigele wakajalako kumulyango. Chonde kanigwiraniko vigamusya, Sigele wakawapempha ankhazi na asibweni wakhe. Asibwena kamuzu na ankhazi asale wakamwemwetera. Nkukhumba nkhampase munyane cha wanangwa cha zuwa la kubabikira. Nkukhumba nkhampase vigamusya. Ankhazi wakafumiska mapaketi gawiri ga vigamusya kufuma muchikwama chawo cha kumawoko. Tikumanya kuti ukutemwa vigamusya. Ungampasako mbwezi wako paketi limoza. Sigele ngwakukondwa shomene. Naonga ankhazi asale. Naonga asibwena kamuzu. Sono wanachawanangwa cha mbwezi wake. Mafumbo. Fumbo la kwamba ni njani uyo wakawa mbwezi wa Sigele. Fumbo la chiwiri. Kasi mukupereka vya wanangwa kwa mbwezi winu? Fumbo la chitatu. Kasi asekulu wake wakampasa Sigele ndalama za kukagulira cha wanangwa? Fumbo la chinayi. Kansi mbanjani yawo wakampasa Sigele vigamusya chifukwa uli? Fumbo la chinkhondi. Zunulani mitundu ya vigamusya iyo mukuyimanya.